Lautan pesangka bumi mas intan dan pejantan. Dija sulaksana tega tak boleh rubah. Ye tabuh lawan manira sapa kadi manira. Ronde pertama. Awas sira putra satria pangkit janjine sira. Apa denging guntur tenger bangkit bali pangkat senjata kane beda lagi. Ronde pertama. Awas sira bangkit putra satria. Bangkit balik pupuhan di manira. Ayo sira guntur tak beri. Beri tak beri guntur tak guntur. Oh. Teja sulaksana teja tak boleh rubah. Ye tabuh lawan manira sapa kadi manira. Mele. Awas. Awas. Mele. Sawer, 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 sawer. Sawer. Nah, wah jual warisan duit dia. Awas, marah listrik aja lah ikat-ikat. Oh. Ya, pada ketawa bidang keper listrik kejora. Baik, saudara. Ronde yang kedua. Ronde yang kedua. Guntur teker langit balik sira bangkit KDB dan Bapak Rega. Iki putra satria balik ke babat sira KDB dan lega. Ye satu pun sira gogok prokasa. Yes, bangkit angkat senjata sira. Kan bang ada beli. Awas. Beli. Awas. Lagi bobo manira bawas. Beli. Ya bang ada lagi awas sira bangkit daripada boboan manira. Beli. Awas. Beli. Ronde kedua telah usai. Sawer. Aduh, aduh, aduh. Bang Adus. Baik, kepen dia, Bang Adus. Aduh, aduh, aduh. Bos RPG. Aduh, pe apa salah? Pe apa salah? Putra satria laki balik angkat senjata dia. Awas. sira yang bakal berayat saja sira sirik makin mundur mundur. Iki putra satria terima bubuh ni guntur. Sapa-sapa gagah perkasa, sapa-sapa teguh sakti mandraguna. Masih ronde yang kedua. Melihat, awas. Ah, lagi bubur mati deh. Awas, makin. Wah. Ketiga sampun set. Juga ketiga ronde yang terakhir. Bangkit tinggi guntur pakai balik babak kaden medan bapak. Satu pune sira masih tahan lawan bani suara bani. Ayo sudah tilar kaden medan bapak. Ronde terakhir. Tiga sulap satu tiga tamurin rupa. Ye tamu lawan manira sapa jadi manira. Ronde terakhir. Ya, makanya sakit putri satri paling angkat senjata dira. Maka ingin terima makan kukuh. Wow. Ambek senjata dira putri satria. Iki mundur teker balik kamu pada beda pabarakan sakit awas. Sayang sira. Wah. Wow. Sayang sira putra satria bangkit. Yen sira kena astaga sira pecah. Ronde terakhir. Lautan pasang ke bumi masih kan. Baik, berakhir sudah saudara-saudara. Baik saudara, kembali kita saksikan pertarungan Mahabintang antara Serawas Semaya berhadapan dengan Pangeran Sekar.